Ka lungawi tuk, himi hi good question rori si. Nikum tuvek tikcu caan thla tangah hin MJ kan rak thok i tuvek ah hi cun Falam a khuasung, Ye Sakhan le a khuasung hmuahhmuah kha cu kan rak lak ṭheh zo i a tlang kha rak tang i raldo rero kha rak si. Cule nikum hi cu kanmah lam kha kan tam zet ti sehla ti, thlanglam, pawl, Lairawn lam le khimi pawl nih in dah, Lairawn ka ti, Kawl pawl, kan unau pawl nih khal kha in rak bawm i, cule cuvek rualrual in nikum ah khan cun kannih kan nau le pawl kha a kulhtu sawn kha kan si, kan rak si, ralhrang pawl kha tatkung sung lawngah khan um. Cumi ah hin inn sungah le daitlakmi tangah si lo deuh in ti, inn sungah hin an um i puanhlum sin thei deuh dinhmun kha kan rak si. Tu ah hin cun ral nih in rak nor rero tikah himi ral pawl khamnak dingah hramlak ah khan an si veve. Tikah hramlak khi cu dai a tlak nasa i tu inn sung i tiin dai a tlak lonak hmun kan um men hmanah hi tu hi Falam i khua sik zet zo. Cumi si hramlak i um veve khan si. Nikum lam kha cu kanmah sawntu kha zalen deuh in ti, khuasung ah khal kan um thei, inn a mu a yek tangah kha kan um thei, khati khan a hleh cia in duty deuh kha a va si, nikum khalah cule kan nau le pawl kha malte a lengah khan a suksau deuh in khan an um thei, cule innsung khalah meipung an ai thei, meisa an ai thei deuh lai. Tu kha cu hramlak ah khan cun pel awk rero a si tikah meisa an va muah in cun meikhu ra in cun jet fighter target an pe aw ding i khatin kha, cule ral in tla an thei ding i kha tawk zawn khan nor thei ding dinhmun kha si tikah a thup le a relh veve khan si tikah khua a sik zet a si. Tu ah hin mipi in nau le pawl an khua hlum deuh dingin nan tuam theinak dingah cun tu i dai a tlakmi khal a kham thei deuhmi, waterproof kan ti deuh mi kha a rak si i, himi kor hlum in in rak tuam hlum sak thei a si timi khal ka run rel duh. Cule tivek thotho in an bawngbi te siseh, ce thlatang khua sik tuk tikah ti, ral an do phah i an kut te, an kut tuam hlum ding nak ding hrangah kut hruh tete khal an ṭul, mawza khal an ṭul thotho, tivekin meisa ai thei dinhmun an si lo, ramlak ah, ramtang ah khatin bawh aw ringring an si tikah, khur phah cing khalin himi ral pawl hi duhduh in an nor, in nor thei lonak dingin hramlak in ral do rero an si ruangah, nikum i kan ral do dan dinhmun le tu kum i kan ral do dinhmun hi ral do veve cu a si nain, a danglamnak te kha ka run rel duh a si. Curuangah nan kor hlum in nan Christmas laksawng kha nan rak pek thei a si le kan nau le hrangah cu tampi a ṭhahnem zet ding a si timi khal ka run sawm duh, ka lungawi. Ok, kan lungawi ngaingai. Nikum lam i nan cangvai dan tla kha ṭha zet, tu kum khalah khami thawn reihlan te ah nehnak thawn Falam khuapi nan kilhim sal thei ning ti kan lo beisei, kan beiseinak tla Pathian in hlawhtling hram ning ti kha kan zum. Curuangah mipi khal nih kanmah kan tuah ṭulmi kan ṭang cio ning ti tla kha mipi kan run lo sawm thei duh bet i, cu hlei ah pakhat ka run lo sut duh bet mi cu ziang si ti le, mipi hi sumpai a thawhtu ah hin kan rak bang awk cio lo i, a hrekkhat nih ral hrangah, ralkap hrangah paisa thawh duh lo tu an um, a hrekkhat nih cun ziangvek hrang khalah paisa an thawh duh, a hrekkhat nih cun cumi hrang lawngah timi a um pawl an fiang awk theinak dingah ti. Atu ral donak ah hin paisa hi a cem zet ti hi kan thei i ti. Nan ziangvek in paisa a cem, cu ṭheh le ziangmi hrangah paisa a cem bik timi pawl hi sumpai nan ṭul zia siseh maw? Khami khi fiang deuh in in run sim thei awla, cumi tik le mipi lamkal nih kan paisa pek dan ning le kan tuah dan ning kan lung a fiang theinak dingah khuimi hrangah kan paisa a feh le a thiang a ṭha a ti vek pawl kha kanmah tein i kan judge awk theinak ning hrangah maw, cumi te kha ziangtin si paisa a cem zia kha in run ruat hnik awle. Awle, lungawi zet. Kan khimi sumpai in rak pektu hrekkhat in pek dan ah khin a hrekkhat cu himi cu keimah rori ral ka do thei lo ruangah ka ram, kan ram, kan lei le kan ram in ra norsiattu ralhrang pawl a kapnak rori ah cerek mu man rori ah in rak hmangsak uh ti rori in khan in pektu tla an um. Cun a hrek in cun kannih cu ei le in hrangah an ti. A hrek cun hliamhma tuartu pawl sikhan piahnak hrangah le an ei innak hrangah ti vek kha in run pek. Cule a hrekkhat nih cun si minung cu ti vekin kan ralkap pawl khal rawl ei lo in le cerek mu lo in cun ral kha an do ve thei lo i ce nitin le rawl ei kha rak ṭul lala tikah khan, hmansehla hi tawk lamah ral do phapha in kan si, kan umnak hmun tete ah cu tihang kan cing, yang ka ti ding, anṭam ti vek maw, anthur ti vek tete kha kan cing, cule a hawl khan kan hawl, mipi khal in in ra pek. Khami kha a si nain ral do pha in cun thil cing le vok zuat le ti kha a va ngah lo lala tikah vok zuat ciami tete tla ral an donak tete ah khan an keng i hrekkhat ah kan that sak i khatin shidan ah rawl a suang sak tu in khan a hleh cia tein kha rawl an suang i khatin kha ei a si. I cutikah sumpai hi in ra thawh tikah hrekkhat cun keimah ai aw ah keimah ral ka do thei lo ai ah himi hi cerek man lawng ah in rak hmang sak pek a hrek ti vekin cerek mu cu mi thahnak si ti deuh in khi a rak ruattu khal khan um i khal pek theinak kha a um thotho. Cuce in a hrekkhat cu himi CNO i Humanitarian Department kha kan nei, himi ah raltlan hrangah muka maw, cun fang maw, siti maw ti vekin kha a bawm duhtu um le kha himi cu humanitarian hrang lawngah kan pek duh a si tin khan nan run kuat thei thotho i nan pekmi zaten kha humanitarian department ah khan kan pek sak thei. Cule damlo inn hrang nan ti kha le damlo inn hrangah dangten paisa kha ṭhen in damlo inn ah ei inn hrang lo le sizung an piahnak khal kha tam zet kan cem zo, kan cem rero i MJ pawl tu ni tiangah a dam thei hrih lomi le a sung i steel kan bunmi ti vek kha check up le follow up tuah ṭul rero mi kha um tikah sumpai hi khami damlo inn lam hrang khalah kan mamawh ngaingai a si timi khal kha ka run rel duh i ram hrang i mai taksa le nunnak a thap i hiti zonzai a ra tuartu pawl an check up nak ding te ah himi khal ka tel duh a si tiin nan ti kha len himi check up nak hrangah khan nan tel duh, nan tel thei thotho. Cuvek thotho in kan damlo pawl khal, kawrhlum khal khan himi tui kan tuahmi ah hin kannih cu ralkap tui ral do rero mi shidan i kan ralkap pawl hrang kan tuah rualrual in damlo inn i kan nau le pawl hrang khalah a tel i kan tuah sak ci i cule cu thotho in kan palik pawl khal hi ram hrangah hi cerek lak bawmh lakah hna rung ṭuan ve kha an si, an gate kilnak ti vek khalah khan khua a sik zet i cumi pawl hrang khalah kan palik hrangah a tel thotho a si i tu vekin sumpai nan thawh ti khalah curuangah gangsin tete kha kan run tuahnak khal kha a si i a caan le cu drone project hrangah kan ti, a caan le cerek mu hrangah kan ti, tu kawrhlum Christmas le a nai thawn ralram i daitlak lak i ral a bawh rero tu kan nau le hrangah kawrhlum le let, kuthruh tete kha ti, khami vek pawl hrangah ti vekin kan run tuahnak san kha a si i cun neta le cika campaign ti vek tete tla kha a rung leh ding i kan nau le pawl ral an do tikah yang tlukin himi cika nih hi a kham hai timi tete tla an zuk thawn cule tete tla kan nei ti khami vek khal kha in run telpi vivo dingin le a cerek mu hrang lawngah si loin anmai in life saving hrang ding khalah siseh, an khua a hlumnak ding khalah siseh, in telpi thei ringring a si, an rawl ei in khalah, si khan an piahnak khalah, cun humanitarian lam khalah, cun si le vai lam khalah, cun kan health department khal kha a cang thei bikin ral kan mipi ral an tlannak hmun hrekkhat ah lo len an ra pan i kan dam lo i himi hrangah hiti ten si khan kan ra piah a si, ti ten kha an ra piah a si le cang thei bikin health department khal in kha an rak zoh i an rak tuamhlawm thei thotho i himi tinyai cemmai le humanitarian tu lai kha cu humanitarian tla kha ṭul zet, IDP le an tam zet i ti. Cun kan ralkap pawl lala khal kha ralram i ummi an si tikah ei le in ṭul thotho i himi khal kha IDP camp vek thotho in ruat in an ei in hrang khalah khan in rak pek thei a si timi khal siseh. Cun kannih khi ram a ṭhat lai ah kan ti pai cu ti, Naypyidaw lam, Rangoon lam, Mandalay lam lo len ramleng kan feh ti vek khal le kha sa khi nitin cu kan ei thei, sa ei khi a ṭhu san ah Tik nawn i cherry tete vun par le cu voksa rim a ra nam si ti hrawng khi rak si. Atu khal hi voksa rim nam caan kha si tikah kan nau le pawl ground i an ei an in hrangah khal hi vok ka rak thah duh nan ti si khal le khami hrangah khan lungawi zet in kan welcome thotho a si timi kha hi tawk hmun in ka run rel duh, tampi ka lungawi. Aw si, mi tu na simmi sungin kha ka von ngai rero i, hiang ka ti nang pakhat te ka run lo point out duhmi cu, atu sumpai lawng in bawm tengteng kha nan ṭul maw, hiang ti si, tu Laitlang lam cu ka ruat i Falam hi kan rak um lai ah khin Falam ram a si hnu hmuan, zokhal in hmuan maw, hmuan, kan caret tang hmuan ti khin thawphat kan cing khal le a rah ahcun a kung hman nih khin a celh nawn lo i kiak ṭheh tiang ko khan rah, hambo tla hi a rah tam tuk ṭheunak ah vok rawl tiang hman rak hmang dinhmun lam khi a si tikah khin, ka sim, ka lo sut duhmi cu ziang si ti le, sumpai sin paisa lo bawm thei lo tu hrang khal siseh, ka tawk Falam lam i a ummi, Falam ram a ummi, khuasung, khuate lei lam i ummi khal siseh, bawm awk tikah hangna hangra lam in te bawmtu te nan um maw, an um maw, nan nei tam pha maw, ziang ha nan ṭung hmun ko maw timi pawl kha le, a hrekkhat kha vek ziang ka ting tu cu raltlan tam sawn kha si tikah khi inn le lo tan si tikah khin kha vek thilri pawl tampi tah tang nang i kha vek te khi, ziang ka ti nang an, nan duhduh in nan hmang ṭangkai maw, a neitu siannak ti vek te, ziang ha ti vek pawl khi, MJ Lai thawn tla kha tampi tu hla um zo tikah kan ci vek thawn te hi, tu te hi, ziang mi si a danglam, ziang mi si nan kikar dan timi te kha, rem na ti dan in run hlawm bet thei ning ka lo duh. Cu ṭheh le, tu le tu run sut rero kha laklawh pang ruangah, himi ṭheh le tu MJ Lai i mina le tu suni tiang mina kan neimi hi ziang tluk hrawng mina hi kan nei i ziang vek dinhmun an si timi pawl le Falam khuasung dinhmun zuk te ti vek maw, zuk mawimi te na neimi ti vek maw, mipi hmuh thar na duhmi te na nei le, ka ti caan sau deuh lo lo nan hmang in kha, in run share leh leo ti kha ka run lo sawm cih lo lo mai ke aw, lungawi. Aw, ka lungawi. Tu hi, ti vekin kan mipi pawl hi raltlan in an um i anmai inn le lo te ah ra tlung thei lo ding an um. Cule an rak tlun thei lai caan khalah MJ kan rak ṭheh ve ten kha, ziang ka ti ding. Hrekkhat nan CDM pawl tla kan ti ding i ti, kha vek pawl khal kha lut siang lo vek pawl kha an rak si tikah mipi riah kan lo siaternak par khalah tampi, kan thin a nuam lo i, himi hrang khalah hmasa bik ah ngaidamnak ka run lo dil duh. I himi kan khua le kan ram ah tuni ah ra lut uh, ra lut uh ti rero hmanh ah khan lut thei dinhmun kha a si hrih lo. Hmansehla, mizan khalah cun ka rel i transition period timi cu kan ṭih a si le ziangtik hmanh ah a piang le kan ti thei lo ding. Kan taksa khal, kan ruang khal seh, muscle kan build up duh a si le cu gym kan feh i kan muscle a na kan tuar ta cu a ṭul. Cu vek thotho in, tu vek khalah mipi in hitin an tuar i kan ṭang rero mi hi dung kan vun sip duak i dung kan sip hlo a si le tu vek tikcu caan tluk i, Kawlram pumpluk i ti dothlengnak tuah tikcu caan timi hi a um lo. I cumi ah hin mipi hi ral an tlan zet i inn le lo khal an tan. I an inn le an lo khal, vanzam bom in a ṭek ngahmi pawl le hrek cu a siat rori mi ziang hmanh inn nei nawn lo khal an um. Cumi pawl hrang khalah kan thin a nuam lo zet i, hitawk hmun in kan i ṭhahnem ngai in kan rak domi cu a rak si rero ko nain nan thin kan lo natternak par ah hin, kanmah khal kan riahsia, kan thin nuam lo zet i ngaidam kan run lo dil. Cule tu ah hin ti tu, Salai Thawmte in run sutmi Falam khuasung ah ṭhawpat ti vek hi a rah rero. Cumi ah khal kha ti vekin a ra tlungtu nih cun ra tlung ning i tu kami Falam khuasung thuhla ah khan cun, FRC kha ṭuanvo kha an rak pek awkmi lawk kha um tikah ti tu khalah himi FRC lam nih hi ṭuanvo lakin meeting an rak nei ti cu ka thei i khami ah khan, inn neitu pawl sim thei in, dil ta in khami kha, inn a ra tlung thei lo tu pawl si le cu ṭhawphat kha a rah ding i a ṭil ding i a ṭawt ṭheh lak hnakin khami kha rak la in, himi zuarnak ihsin ti, ralkap pawl voksa te maw, iang maw, an ṭulmi tete kha pek sehla timi meeting thukhiak kha an nei ti cu ka thei. Kei khal ka kir salnak kha a rei hrih lo ih Falam kha curuangah khan himi anmah ih an rak rel ciami kha cu a um ih inntek pawl siannak telin rak la in rak ṭot in khami kha kan zuar ding ih ralkap pawl ih ei le in ih an ṭulsammi te ah khan ṭhopunak ah kan hmang ding timi te kha cu a um timi kha sisehla cule khua kiangkap ih a tlan hrih lo kan ti ding ih khua kiangkap ih a um rero laimi nih tla kan ralkap pawl hi duhdawtnak thawn an rak kilkhawi ih an rilrawng lo ding ten cun an neihmi tihang dum siseh, hangbo pawl siseh, an pek nasa ih hitin in rak kilkhawi sak, in khur awm sak ih kan Lailam ih kan nu le pa pawl, hmuan neitu pawl khal in dothlengnak ah an tihang in siseh, hangbo in siseh, an neihsia in nasa zetin an rak ṭang rero a si, in bawm rero, in pek rero lai. Nikum MJ lai khalah nasa takin anmah te rori khua in an khawm aw ih motorcycle khat khat in an hun phur ih in rak pek. Cuvek thotho in tu ah hi kan ralkap pawl ral an donak hmun a kiangkap pawl in hi nasa takin an khua ih an ummi in hin cu kan tanta ding an ti hmanah hmuan ta himi nan rak ei thei, himi hi nan rak lak thei a si ti khal in an ca ih an pe ih an siang zetin dothlengnak ah hi an tel a si timi kha ka run sangnak kha sisehla.